Қайтем балам, қасында болым. Сендер оқуда қуап жүрді, тауып жүрдіңдер. Марқұм енесі алып қалып, балаларын бермей жібереді. Қызы артынан жылап, о, біраз жерге келгенше де қарамай келген. Шынын айтайын, мен іздестіруге неге жағдай болмады. Біз сіздің Нағима есімді қызыңызды іздеп таптық. Анаңызды кешіруге дайынсыз ба? Өкпе ренішті ұмытып, ол анасын бір көруге келе ме? Астарлы ақиқат. Бейсен бүгіні КТК-да.